geti bono sokire paro chakere kogende pikipiki na kitoko tebana ki abantu aba bagende training kero bachire training babe registered as associations babe registered as sako na rino ne kero monta go ikere ni gintu bine ke ko baraisi kunyara koba toko monyora enu entu gukura busali borobu asense mende onse kira aso busali mboro no nyina ase serikali yali ase murai wensa go ikaransuru Kenyatta abasali mbaro ndete gwanchirana lakini abuto kunyara ko tukuboire ninse aso ko bwati miroberi ya nyara ko bagikobeko. Okay, moralia Highland Manager musayo manata metene chibes chama tanga miriri ogusero oino mwana boda boda oria boda boda urusi ole chianga na alikuwa se boda galia kati ya Tanzania na Kenya ambura basi kase kusana gaiga bako wali kwa masakara yoko banjira kobera pare ya boda boda kwandenga niyo biya mona se rivaga morarire bis nguchakira se oyuta metene chibesa nabora nyore unabwate problem gosakaranga chibese chamane chabere chinyinge embwenerete inchibicho kona chiro cyo chigonkonya segete lakini ebinda atebene birengera bya saitani kegera chibese chamatanga nchiko gokonya andi chibese chamatanga namaragereri okoire nyumba neba kubwate shida y'chibese neba koyani korabugete asinge njota bwatie besa lakini chibese chamatanga ne chibese kiro kwechi chintakana gose cyo mobora kanchiko gokonye kende byonse okuno koira maragereri igoti tutige kwancha kwebekera maragereri ekera abana bayito bagocha ko gosafa asinge nchiro koragereri oko tocha batebanga twarogiru ntwanchiri familia yetu tianchiri simply because ntuchiti korengereri e action tu ategeti igekero to kora kende byonse besa nebe yembu yatubwati besa anchira nakabesa kali agasini ni ubwati tiya kwerete rubuso kumugaso igoro bonyiga ise kuri uga konyoru togonte binga bana inchi babwato bororomba momorembe nabako bekunonya nesel usaba na inchi bamubwata bamusambe no kumusambe kiagera chibese ba o struggle mbaka chisanire echibago chikwena lyo muntu oli wasose ensemo yendi yabana boda boda crackdown yabo abana boda boda naline pikipiki gete yemo kinko genda nyumba amanya gonte binga amanyite abanyanyimba ababe county imbali ko takomanyanga nobwate certificate go stubwati nkamubolie naye kwa minyokiwe ingoma itembwate certificate imbwate kere gento lakini mba minyokia nkamuboli nkia nkwa ngotamera ekwale nkoganya mba ko gwaka bosaigo ekwale nkoganya obatebinga nimbwata amasakara nabakoira ime onyorenga amasakarago nabakogotetea agante bingoma itetingotenena inchengo tamogota magwoka igo yani mbabwate birengere biringa nebaka abwate kire gento rasima toke nakamocha akamo mbe aminiti baraboka abanyene igo nchigento ndatebenga ngana ki atakama tuko kwa barabara intubuna abana boda boda nalino nyane abiri uri mugeti arakwegene tokorera abasikali wachaka gusigasika tokorera abasikali aba be county wachaka kuminyoka nk'abari kabo muntu uri strong nando muntu uri straight nali otairane guchikaga ali ochigokora ebisanga birakoletere a problem. Okay, mutaikawe uyorumo waziri wensemo yobochano yakoresa gotebanga mask tari lasma ebekwe igakotebanga ibinyi binuri yakono byarikande gokakirage nego bono kubika kwe mask no muntu ranje kubika erobyo komanyene akindende to gotema gutara kabisa chitown chinyinge bosongo gatwara chiro rokeroka naboko nyora abantu ange 10 usaba ntange pound babegete chi mask akindende karonate meta tabegetie yanga abantu banarire buno muntu rasoko tabegetie gobi abantu banarire ebyasara bya abantu bagendera tokora chi mask byarorekande kokea sana asengenje bono kurungani yagatangatse twi onyo muntu kagwate stock y'chi mask ase taija kuira bari uboge. Yes, Sante Levis. Tumetengiwa kwandinga ni joje chi mask no kurele kwa mutaikawe nonye ensemo ye kiomekia National Church Council of Churches miense ya Kenya keko tebanga chi mask wika chibe kuchie kanisa. Yes, nonye nabo mutaika gotebanga chi mask teriras mubeke kentongere kama maite about abantu kere kwa mwere option ka go choose option ile atagete nande majority na buto bwate bali ba go choose nga ntori kobeka mask
korengana na statistics COVID-19 tera era pitora tebanga bono pinyinye bitu biyo COVID-19 negenderete kobao corona negenderete kobao lakini neringa okwambokera the rate yo kwambokera nigo yeranirense gobono nande echanjo abantu bali babetirwe yes emergency ya Kenya mbagenderete ko komenta bali babetirwe echanjo igo ngakatenga mutai kawe nigaeta abantu option yo gotabeka nabenga ngabono tobeke mask asinga jonga kero gotebyo mondo obeke kosto obeka yani nayo kororo wancha kwao majority korengana na inje ebara deciding titobeka chi mask korengana na inje that is not a good move despite nga ebinyinyi bya corona byagenderere kwire na inse igo onye serikali yalikobeka nga chi mask chiganderere kobekwa tigachibekwe pakalirie gotokwana kinga bone si kere ebinyinyi bya corona twa temire kubibua kose bone ye ikere echanjo kose vaccine yarurwe ase maybe 3/4 y'abantu be bale emergency ya Kenya. Okay. Mwana Franco koyo mutaikawe ni gatebanga chimask tari lazima wankuiga siko yili glove kiendwali ya corona ngakiyari ko yana emergency ya Kenya igo ogekorekana kyarenge 50% kigeka 30% ikamanya ko 30 ikamanya ko chapaka 5% ikaro 5 kigeka 1 bono esteri kigendereta ko gana mutaikawe gatebanga tari lazima umuntu beke mask lakini ekiombekeriye chikanisa nsengi bayoko kwa National Council of Churches emergency ya Kenya yoge goteba muntu uri bwenze kugende kanisa goikabeke mask akira kwandikani usikoli yeli ngane ndito sana kera toko nyeligerere woni go mu Kenya muna kwa mukane tinga tose kubeke mask no jonyo araba Kenya abange bakubeke mask nje na gote chakera boni no ninje konyo linda likobeka na baranga kubeke mask konye ngo betelu ne serikali mbwatwe nanga kubeke mask aba Kenya ntobwate agatabigete ngo karuka agatabi keriyo gotebigwa gokore tori gokorera keriyo tori gotebigwa gokorera na kyo gokorera igo korengana na mutai kawe buna tangaste embi yatangaste ngati abantu nande barabeke bararusie mask lakini abantu bandi konye banarire mask yiga mask yo matebune okonyora no ene kero begete no ene gento nke goso achimiyo lakini bono yaikire aba Kenya gochigosomi gochibosinga nki babwene te gokora because gento keri okanigwa na kyo gokora muna bonto nyakorero ngaki yeso nkoirani aruboroti bwanko yiga mwanya bante tawatanga yeso tari koirana ense no tokomenya ibaga tubwenerete gochencha embweiga tokore ngaki serikali etegete tokore bono chikori yeli buna bono chikanisa buna chiatangasire nje nabo ngo support ye kanisa because kanisa oisekori yeli dineri sango tokogenda tumerana tokumanya yo muntu arwete ko Mombasa umuntu orule Kiambu umuntu orule Kisumu na baranya nabwate binyinyi biri okire to ikaranzira nero ngamboke iri ebinyinyi biri ebinyinyi binko itabire uno maana baro igoti gabantu para atumeke igente keiga Kenya koera ngora talinge ge koera atwala singa chuanga chimaski bontu ateneniri na ende nabo nare ko boli nje nare ko bani nje nare ko boli mutai ka uri swali kangana mo tatinge igente ke gare go kebeka kebenga na arule allowance yemetinye tato ngoji waka tori maskisiko abantu be arigani bantu banyakomanyanga ki gochakera boniga to ikomotienyu kianda osomotienyu nane chimaski nchiyo elinde abantu abana barabukonye bakore byesera boniga ntokonyemba bwato obuge bagachite chimaski nyombanga nkonto le maski echiga twanyoro mugati bwerituko twanyoro bosi bwerituko chimaski echinga ichicha kogenda kera bone bintu biri byabeire bosa ase boni gocha konyora abantu bangere kubisamba munda ochiko mask unachukua wapi? Okay, marali ko yende kero kwa manjiri kama ngalinga chimask ejinjiri chute gutumeka ona chicho kunya gutumeka nga gokeya ebuse kuchasi chimyoro yes abakonyoro mutagu cyarire chingini cya yabegete mask eri ya ekwende ryo gari no endi ekwende ndi so ari goseria bakimokoro kebinto biri bichuni mbire bire biri chingeni ona kero bakoirura chibando yes bakonyoro babegete mask imyoro teke ona ere chagutumeka marali bright na wontete gwancherana ne nkwano marali okwo yatebiringa abantu mono banjete gukora igintu kari bakani bumbakora no mwana kero ko mukani ngato basa kuri kingeni ekinati gesuguri kene kyama no irane mara kwa konyoruri ekingeni ekyo akino matenge kingeni ekyo na bokoli na boyo nyore jiroro actually no nanda mnawa beta wata betu nanda mungamu basa kuri tundeli yes ono bakarengerie wale gento bikarabana kiatora koro chumbu kiatora ni tunde bakaroma in fact research nere obutugimbali bwa kole tuna current yoro mu director bekyombekeliki amangana e curriculum Professor Charles Omondo yakore twali asesukure ya Monakuru abore ko bagate bugunga esukure yumo chando no lengo is a private school, a big private school litali achirake
amachando lengo bana iko bari kubeterirwa kubuka preps ono Professor Charles Omondo bagatumwa ariko kora research ngakibara oncheri bokora yase school eri kero baenda bari kiri muna bana bakubeterirwa kubeka preps kata yo mwalimu manege ntokora abana abakani batebi kubuka ikemahambi gochi class nayo rachore obaye mitinyi tatu in 3 months kera bana ba tu optioninga nayo ranchobuke gochi class gose tobuka after 1 month the next month kiro muntu gakubuka gochi class ebono iko ne kawaida rakirende na inche ntonale ko tebanga lingana ki number 1 to bento ko tebunga chimaske china kichi akonye to gutanga corona number 1 into bwati figures echo to manye go senchi akonye to senchi akonye kyagra bande mbare bago tebanga ichi arete michando mono umonte embeo kunya kwayana ni iliuka chete mariuka bande ba ya saliriye mebere, so we need those statistics eli netwanyara ko ba to kumanyanga ngaki obuja bwaye so bwaye mboro bigwaringe yeah. Okay, asante sana. Asinge nchibiro nchibingenda rete kuminyoka woka. Mwanju motegeri tolegega ne kerario team yonsi ipi kwa jumla tokenderere to mwanju motegeri gukora kerario gaiga burunga sinjire ya magosinde tokenderere gukumanya. Musubati yo mwana yarite guitwa enseme ya busongo gaiga igatugete baite wigaitire. Sinjirembe na nabekire chuba chinsamo chaye chanso ni nchira gitiga lakini yarenga kando bande bateba yengi gusika ki ningo bageri gonta ketemo high lead major moralia gonta ketorara konenga ni yo ngakyoroje totebenga no musubati ogendere to kondeli kwa singi musubati oni akore gasi yo kuyonya kimubere chinsamo chiri cha busongo neje kumanjiro rongo korra musaja na rora kaliete chibesa gotwali rutoko babachinga. Okay, asinge nchondo musubati and thinkwegerera musubati is good. I speak the truth. Ekyagera ebintu mbire tutanyare kubisa onye turaba subati maiso marore. Ekekore iki gyakoregete in our real life ntobwate obochanje gite togutumika kero toganitikende ekero toganiti obokonyi nabongo cha revisinko nkwara mangana mazu bakaroya naye bwanche osoke bintu kabisonge ekero yeikire nga kimbwente ko return back nachaga kugwakyo obokora nagotebia ndalinde kwangakera gosene simene rideni ryago nabwate nagotende bisi yake wante binga bone gento kwanya kole bisi banga tumera na segete tumera ne nyomba gete bono ekana wetiriange gose no mwako mugima gose metie nyebere naye no musacha kwale wate babono umuntu onkinda amukorera lakini bwangire kungaka na chibesi cyane yento ngo mu payback gose no kumurigiria abantu mukoreki bamoyi. But is it right? Tingo tebanga it is right or wrong. Lakini asaba subati na intu tubate problem. Na musubati kuniririwa no gochora. Onye ndi umuntu bwerongeti. Ase ngora kwanire kikiake yakorekete kisi. Onye ndi umusubati bwerongeti buyato kwenyora ase problem we. Na okuto nto gukorokanga no kuniririwa ko musubati. Musubati utara yonerirwa. Egente ekyo serves her right. Okay. Moralia bright korengani ya sinjiri ya bene to so asensemo ya siasa ndo chingani ya koirire. Na bondo chino no buge kurwalia gatenga tangani chana kwa litanga gitigandara kwa no buge. Egento ngero moralia lini akwandire gaendo tebire kene. Okobo mwige no ase kende yonse kali abakora. Okwerwa wakore onye ne biasara kwa mwire gukora kore biasara no bwegenwa. Ebono. Obo chanja ase biasara binde byonsi mbutakiri mete kwa nginyoirie mongwana getenere montale kunye kumusumbu ayo na irini ate babo koro untunyo waki obiti akonya kuri kibasa cyao asabano litukeli moiga kara litukolili limacha kamutenga wana to ende supermarket ivo no kure binto kwanza ntetu kwanza urangire supermarket mete subate oli banje ko kuragera abasacha gente katande bautanga n'ikibasa supermarket abone ntetu urangire supermarket turakora shopping na omongwana kwa lile kibasa chiaye kwa muitiri obiti emiaka ne miaka lero bona ende kwa mwemera ndero tadara kwa supermarket tegete tolio monena kabisa oli kilo 10 chora
usubate agachora bintu kabisa ne ngaki kagari kalimo kuri kali supermarket ego kiondo kali tebona kagari ya kagari kali ogo chora bintu kabisa nende karomete ngebesa ne abandi tari besa yao ogo chora kirege ono ogo chora kirege ndubakute to kuri supermarket ono riya chora kabisa mungwana ruchinga bya gwereire ona watenga togenderende tubangira ini ona gatine nari go center skisi miaka eri aringe raini ne ntambe karate naye bono ko chande soka isiko mungwana akabura ikobone ngento tokoteba ngelinga noroche bono tigera ali atungite supermarket tabwati pesa gwakandira bintu biri ase ngenche punishment bindale okorra omongo igo bwege no bya lakini to nata tokoteba ne ko obwoge igase county ya Kisii chitariki 12 mutinyo gatatu omwako igo 2022 Arizona hotel na lige kore kikyanya litoko bageko enekigwa ekigwa kwaniro chitariki 13 omuti niganya litoko bagaga kora ngintu kieke eduka niganya litoko bageko bunwa na nebibago ayo sina se county kasi within the same month no tutariki nusu yo mutinya kinkige koraki igekoroki ngebikore byobosari byachakire gukirase orongorwa gusi gusi itonega ndete gukina lakini naende bono mnaba bwatania sense mu yobolindi nabo igo generase amate ndabwente kurigereria singenje bikore byobosari byachakire gukina. Okay, asante sana. Nuchingi vino bigendera kugenda sana Franco koyo muralia ndagito kwanenga na yemo akeigo alafu togenda sense mene dochenga tukwata jidaika actually 10 machuka. Muralia Frank. Asante sana Levis asoko ngana ndeli bageri na nje nduteri ikindi. Engane yega nabo yange ngana yogo obo isana ekiagerege sanke kekere gyakore kanete abantu abange niko bakumiti sana. Muswati oli na igetaria kaligereria nabo chichu bachiare ngense na ndi bintakorere nebibe kerna nakuruletwe nkore nkimono sana na ande muntu okore gento keria na okoranga no muntu bwe bange nche bono liswali ane nkwe boneri igasanga keri gyakore kanete na police ngokora bale patrolling butuko sure ngai barenge ine liswali nkobole ngai barenge kero kurigereria omuntu ache goiterwa ange na police station igeye connecting security ntubwati eto ko muntu bona abanyanyimbo bonjo kana ina asa yose nabami omakonyo ngento ete gyakoreka nene ke kobo yense oroje ngagiyo no bwato bolende no cheno nanu akenga nimbwato bolende so mu bwana igenche ngento nare koboli ngeringa ki omusubati oli nabera atoke kane ngorire bintu byabantu o sarasalirie bintu byabantu chimoinana barabo mokora moinati komanyaro lakini rende kobwate kana neri chiko yabwena rateko ene kinga umusubati oli ngonyora ngobolende kyara no wale nganga na polisi kera abantu bali bakore binte bakakubeka chichubazi bali kobeka kanga abanyanyimbo ndeta yole wetanga ngento ete kyawiro gorano ene gesimba kyawiro ete ko bachingoko nibo tinsa chiyari ya kitokora Ubuge pointing kama ngente de kwana. Yango point. Politics zetu tika. Ogo kuna gwango ile. Rasbo kole. Okay. Okay, asante sana mwacho tegeri kiradio egenderete sebono ntegete ko muraria Joseph Oboge egara ruteri kindi ko yangane ndo chenga beti mwali baga sikari ta kontika para Oboge yes June Levis gento mai tengeringa toko itubos Oboge mondo tago chago kubonia ani arua sakorwa tutebe Franco Kwoyo ndwe singorwa mochakeseki. There is a reason why things happen. Nabiko nalikananga omusubati onale ngoma machi. Asinge njo monto go chako mukike tambokero go chako mokora igoko no korire gento. Natege nteke ko nikiage chiri oyo kerenete gakorekyo ko nikiamuke chiri mono. Ekere go keren until omonto agoita omonto wande obororombora bwate. Bororombole bwa mochandete igo it is a reason, there is a reason behind ogo ituko musubati uyoga yale ko banga mbosa igo nkobeka chinguru amangana bright ateba inga andake keroro chibi kole mune bibi achakire ko kolekana kere bikole mune bigenderete meaning ingo bole ndiboito mbole mbubwate question mark geta asayo okoyo te irenga ke kole kolekana tange na police
Omosibati watoketangana polisi abanyanyimbo ngaibaringa. So we are questioning despite nga moto ko chokoita bosa na bwate ko na roche no kabwate ni ba ko chokobonia na barabona obole na barunto bantu bole ngana ki ngayo bole ndibole igobono totale rende igobono raire runchera botuko gose kwanyolire skwali ko obole ndiboito ngakibole go tubantu ligere chinse muchu tubantu ligere obole ndi at the same time tuligere o taigwana kole katikati y'abantu gotorosho bwa matobuya. Okay, asante sana. Muralia Hailin meja subo ngoto ira sensemo ya CSMS ndo chenga chechire sana senseme yende. Tokuru semeyo egere torwe engana yito yo moelio. Tobate simi usena ya moipiriga tokore magana. Hailin. Okay. Timaiti okoyo koranga kwa watenga kwa renge gokwana. Ndoche koira na iri ni mecha tigara arato ira se chimesmes ndoche kabisa checho ira. Okay. Meja. Akoro kuunganere Joy Kurchinse mochia masimba au tebanga naweza wekea serikali makosa au as in how it comes mtu anaajiriwa kazi and he don't have Form 4 certificate. Saa ina happen aje? Mimi nawekea huyo mzee makosa. Iyo akoro ku Joy iyo nere ateba kurase ensemo yaye. Ncheke sensemo yende SMS. Na wachigene do kwa oso kabisa agoteba nga uyakobekera mamocho no mwana tagwenda tawisaransera matemo isa singinchonga isebwe ko manyana chinga kichanje cha mwaelele gagwenda tatimoke. Okay, sawa bango koranga igo bakare gukwania bantu. Anyway, igo tokore sembeliende yo moyo egerekero moralia arwe kerengere kyaye kerokero moralia arwe kerengere kyaye mwanjo motegereri tumanya ko roli bagalia bene tugwate sime gusebere igo sina yemo egere tukoro morobelio okarario. Otara akora kende yons lengeringa consequences cia enchirichechi weikoi orengeria ebie komo nyene gente kengokora ngento kiech koleta muchando kiech koleta iga ebie komo nyene erengererie atuokoira obugima bwa ubwankyo ngakibochi koba igongo tebanga otarana chomuragia korarigererie ngakento kyo gwendete gokora muna bana poda osonde bwensipi asense ya Kenya igobo semi bwana siritukolia lero lengererie gento chigokora nkiecho gokonya mambia lengererie gento gokora litukolia lero ngikira gokonye abwankyo. Yes. Bono yabere wetani umwaka oyomo ebinyinyi bya corona bire imeyense ya Kenya. Aso mwaka oyomo nemetinyikete tobere tokobeka chi mask na gotebigwa nga kerobegete mask anda ke binyinyi biria birigo goikera sobwangu. Abono yekirenga ki wizara ya bochene gotebanga chi mask na botokobeka usentobeka. Omo Kenya ebolie obore ndibwago nga ibole kubwatakana nebinyinyi bya corona kere kwa irwo gochora obeke mask ostobeka chora buya egere asingenchonga ebinyinyi bya corona mbirororo egere bwerende korwa sebinyinyi bya corona engakiye naende togenderete nechi campaign engakiye abantu bagosangerekana chinsemo au asingenjo echi campaign igo chora ogochora korokuya bwerende korwa sebinyinyi bya corona. Moralia Bright andakoro kurengera kyao mwanjo mutegereri nengaki ya siasa abarayi baito mbagenderete kunyara kuba bagoikaransa sebikaro aho kubeka okubwatana miaka ya maego mokonyo muraibense Dr. William Ruto no muraibense Uhuru Kenyatta mbabwatu kubwatana kwa gesiasa saisi kwa moigoro muraibense Uhuru Kenyatta bosomo konyo muraibense Dr. William Ruto gakuranga muraibense niganya toko bagakubuna okubwatana kwabo bwangoiga ekiombe gosoma bwa siasa bwa Azimio mbwanya litoko babwa korosyo kubwatana ne byama 200 wetani 200 gati abeki amakia Wiper Kalonzo Musyoka yunya litoko bagako bekesei lakini tukoliko bwatia Kalonzo Musyoka oyole omuwakili tomanye tosomerete lichiko
nabo igo omonto bere omokonyi bw'omurai bw'ensega iga ase ensi ya Kenya omonto okorera emeremo nono ase chinse chiisiko muna envoy ya Kenya omurai ase bono ore gatigati yokorenta omorembe ase ensi ya South Sudan magotebia abakenya ng'a tamanyete nkiare nkonyara koba gakobeka esei tukwire naganka mokonyi bw'omugavana bwa ekaunti ya Kisii Dr. Joash Mange obere koba gagwake bogusi obiti rero igaro ODM mambi igare UDA mambi ende oba UDA ochoira na ODM ayonsi otebang'ani gagokora ase eng'encho efaida y'abakenya tete gogotebia igo abarai aba igo bagoikaransa ase emesa ya echinkwana ase eng'encho bakorigereriwa korwa ase bakorwa yarekana ng'a bono maanki nabwate chikora korwa bomachoge onye Kalonzo nabwate chikora korwa Bokamba onye Ruto nabwate chikora korwa Rift Valley chinkwana echi chikoba ase eng'encho yao naye okoba chinguru ikaransa ase chinkwana echi rigereria mbabase gotutumeka bobe babase gotoira buna abantu abachinka togototaibi buna omwakili omonto kwabere vice president ng'a nobeka esei egento otamanyete togototaibi ng'a rero kwarenga ODM mambi gwaswa UDA gwatotaibi ng'a ayonsi gokora ase eng'encho efaida y'omogusii aywo nokwerigereria inwe mweka abanyene abakenya ngaki tonyare koba tokoba maiso mancho motegereri chingaki chisemi nigotote chisemi na chiamana ase obogima bwa bono na nchibwente chirigereribwe ase obweme erindete chogokonya abana baito ase amatukare bosio kegere gochimotuga iga oise koba onye toragenda kirasi kia monto na bera konyora negasi yokwabusa igo ntokoba abaibori baria toko abana ribaga bakora buna baganetie nekero yeikire omwana onye karo omoriri tigaba omoriri tiakumwakanira chibesa ng'achi gokorerwa amatemo nonde bwensi nase ensemo ya eserekari mbuya eserekari yene kibuna ekera amatemo agochigokoreka neba ne private candidate nere onyore ng'a amukubwati ara machikari abekire korwa ase wizara ya echisemi kweneke ng'a amatemo gokoreka nare buya buna oborendi bogendete goting'iwa chinsemo chionsi kweneke ng'a amatemo onsi akorekanire boikirano nayo moibori omwana kagochanga korwa esukuru agendete gokora amatemo moe chingaki chinyororo toko moe stress omwana nyakaganiti konyonya ne chai chingaki echo moe chai mwana kabwente koragera mo mwana naende mo advice kegera kera kogenda esukuru na bamatemo ari ara mokong'ere ogoturungana kwa ujumi ngogoisa kogera omwanche motegereri ong'e korengereri bintu binde biao andake binde birakoretera amatemwa ainde binde bikobeka sabe ogoturungana kwa ujumi ngogoisa kogera ong'e okora ebiasara binde andake ebinde bitagokonye ekero okora obonchoreria meja ngogotebia ng'a amachiko y'obogori wikora ari ringe gente gokugora njira ke gochiko gokonya nainde egente ko gokora njira kira chiko gokonya kwarigereria chi side effects egere kwaramanya asaba subati bali bonsi pi ba kore gasi okoyonia asomo chibosongo keroka no nyamira igonto etemba tebinga ebiasara ne binge sana omuntu orachaki elinyare gwekonya egati biasara orakore obwate faida mbiro rore binge sana nainde biasara mbiro orakore ogosega segikwa obonia gwamangana ya marua negati bintu gosega segikwa oboni gwitinya sore negati bintu gosega segikwa obonia obo bumubere abaswati bantegerete bono mambia igonta itengo tebinga yes oboni obo nabo okobokora asengi jongana komyo kunkoyo kora kini rende kwara ligelia consequences oyomo akebeka samangana ya sensemo ya basongo gaiga lakini nato kwana gatayo iga kweta sare nerbi kumanyete igo basubati mwensi motagerete radio funa 102.0 FM bono mambia morende egasima gokora mwate simiye mama ncho motagereri to gokora radio funa lo radio funa munyanja na kyo gode studio kwa bwate director manyana elaita manyari Nfakya mangana mwate bire na yategerere kurumwaga cyagite paka bona iga bono na mangana yobose niemo na nene kune sector ite ya pota pota eyo ndo yo mobo asugorundi bono je na re bote ya bantu baitu ba pota pota asiki seke ya tonyora ngia tore pere me chande menge ga sikega ga ya banta bange mono mona muna intu abaga kato para siga ya pota pota Ifakya makosa narara chato nyore mpaka tokumi bono ende kuna bona egari tikeri ya sabu kubwa je machika ya tukabe rwake
first kuna para de gan kororande me chando lero nene mono. Okay. Ane kuna bigoji bikati joine ya sisi pigi para. First kimba bwato bokongo batakere bakwane dune kisema ne stage me kisema ne stage kirifatolete. Okay, sawa sawa, asante sana mwache mwategereri mangana mwenye ko gucerera sinjira yo gwenga se kaiteri getambe yonta gatenga tebenga buyamono asoko sanga na into asomoro buli kerario weka chinga kichindo mwache mwategereri Tuesday mne ya lero next week kusanga sinjira bino bakono kale biso aya namangana maya asinjira yuwekiranu kurwa chinkonko inyichinsi ime ya Radio Vuna. Digiri komi oikai komi na isara na ibere sechinga kecha balimi ni go bagoliwe koligi abo semikurwa sechi abisi chobolimi netugo elyo bamanye nakibagende babwente kokora obolimi bwabo ona chinga kechi chimbura amatemu amanene a KCSE nigagoswali tukolia elia kabele tukolia lero chingaki omwaziri w'ekisemi Professor George Magoha akuroko kulerago chia sondebwensi orateme ko ibera matemu ayo ani akoreka chingaki omoro kiwoyo mowe University ya Kisii abegetwe byarali tukoligora asoga tema komokorero yonde amatemu ayo chingaki checho Victor Kipkoech Mutai kurwasi skuri ya secondary ya Chilchilani go akwetiri tukorigoro chitaka chinge magayogo chakama temwayo rengana nomo commissioner wa Nyimba se county ya Kericho John Kamau ni go ayenegatiga korekyo otabuno mworo kiwo yuni gaegene tigwego kwa maiga yogo ikuwa senya gitari ya Fort Tenan wancho motegra ina senchira yugwenge isano tumira 9 kumanya senchira yugwenge endago tegera Radio Vuna area tariane Victor Obange.